Malowniczy Kazimierz. Skąpany w słońcu, w wiosennej zieleni, utonął w oceanie drzew, barw i odcieni. Kiedy śpisz, nic takiego się nie dzieje. Kręcę z nudów bransoletką w dłoniach, spod podłogi nie wypełzają listonosze. Kawa, kawa, kawa i zapach unosi się. Kawa, kawa, kawa z mlekiem albo bez. Ostatni to już łyk. W Polsce u nas jest miasteczko, co Kazimierz zowie się. Jest piękne jak perełka. Nim, ma wioseczko, powstałaś z nicości, nie jeden Tatar na twej ziemi gościł. Poprzez leśne dukty, doliny i bory ciągnęły kupce, woje i tabory. Wiem, już pamiętam, jesteś w dziwnej, nieznanej mi ciszy. Gdy wyjeżdżałam w minionym roku, łzy wycierałaś ukradkiem w oku. Lecz nie myślałam tamtej jesieni, że twoje życie się tak odmieniło. Czekałam na rękę w Kazimierzu, zobaczyłam, jak słońce w marcu skacze po oknach, po domach. No i powstał wiersz. Majem rozkwitasz w tonie Bożej chlebu. Deszczem bajasz całą przyrodę, żeby szybciej rosły twe zalążki młode. Zachwycały oczy, czarownie pachniały. A jeśli wyborcom w zawierzeniu da etat po premierze, to każdy otrzyma przynajmniej, ale to przynajmniej po rowerze. Gałązki pikwy poruszane pod muchem zachodniego wiatru napęczniały zielonymi brzuszkami sikory. Małe dzióbki pracowicie rozłupują ziarna słonecznika. W mnogości drobnych gałązek każda ma swoje osobne miejsce. Komu? Józefowi Czechowiczowi. I gdybym się miał ponownie urodzić, to nie chcę raju innego. Chcę znów żyć tu, w miasteczku nad Wisłą. Nie pragnę już więcej.